Yaꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ nyi uiˍ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, haꞈ shaˉ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh, Gaˍlaˍtaˍ ve hkehˉ chaw ve chaw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon hkawˇ na chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ti chi ti lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hkehˉ chaw ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Aˬ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi, aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e, awˬ lawn lonˉ ma hk'aˬ hk'e teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tawn, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve awˬ lawn, awˬ lawn hk'aˬ ma uiˍ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ bon hk'aˬ ma cawˬ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, chaw yaˇ htaꞈ g'a te hpanˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a piˇ ve dawˇ law kuiˬ, chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htawˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ g'a luˬ k'ai chehˇ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh henˇ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai chehˇ-oˬ ve le, hk'aˬ hk'e taw taw luˬ k'ai-oˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'ai chaweh g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Chi g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, hk'aˬ hk'e te miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn, awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aw teˇ geh g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ laiˉ law gu taˍ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ tawn peuˬ teˇ tawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi, maˇ hkawˇ k'o, ကမ္ဘာ့ဝန်းကျင်နေ့ k'oˆ ve le. ကမ္ဘာ့ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းနေ့ Laˇ huˍ hkawˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ nyi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˉ lonˉ, ကမ္ဘာ့ကုလသမဂ္ဂ UN k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˉ lonˉ 1972 hk'awꞈ June ha pa 5 nyi htaˇ, Sweden mvuhˇmiˬ Stockholm venˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ leh miˬguiˬ, chaw yaˇ leh hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˬ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'awꞈ 1972 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ nyi aˬ htuˇ shiˉ nyi te laˬ ve yaꞈ nyi k'o, 52 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te ve 52 pawˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ aˬ sheh k'oˆ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ ve hk'aˬ ma daꞈ ve le awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ le. Teˇ nyi aˬ htoꞈ ma hpanˍ ve oˇ ve ngaˬ maˇ k'oˆ-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ chonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve suhˍ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ mvuhˇ haw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ iˉ kaˆ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ miˬguiˬ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ miˍ, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ suhˆ cehˬ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ vaˇ cehˬ hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ to nuˇ to shaˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve, miˬguiˬ hawˉ cawˬ iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw yaˇ te hpanˍ ve, hk'a te hpanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ te hpanˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ bon naꞈ piˇ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ bon naꞈ piˇ ve, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, kanˉ awˬ vuiˬ piˇ ve, hk'a peu-eˬ htaw uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ, shehˆ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ nyiˇ hkawˇ hk'e bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'e kanˉ awˬ vuiˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ-oˆ. Maˇ la biˇ la ve miˬguiˬ chi htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˆ tehꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha hpanˍ cehˬ ve awˬ k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ca yehˇ maˇ puiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hk'e ca yehˇ leh maˇ puiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te hpanˍ a htoꞈ ma le. Mvuhˇ nyi g'euˆ, mvuhˇ haw, iˉ kaˆ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ, ca yehˇ maˇ puiˍ htaˇ hk'a geh G'uiˬsha hk'a biˇ yehˇ maˇ puiˍ htaˇ g'a te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi naˍ baˬ teˇ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e yehˇ leh puiˍ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ yehˇ leh puiˍ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le k'o, haˉ pui shiˉ g'uiˬ, naˍ manˇ, naˍ manˇ le, ဓာတ်ဆီ ရေနံဆီ, ဓာတ်ဆီ ရေနံဆီ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ le, leh awˬ hk'e hpu shi shehˉ, haˉ pui shehˉ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e yuˬ yehˇ leh hawˇ caˇ leh puiˍ puiˉ ve, yehˇ leh yehˇ maˇ k'o puiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ chi a maw maw maˇ hkanˍ law le, puiˍ k'ai puiˉ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e peu-eˬ kaꞈ awˬ tan k'awꞈ yuˬ tehˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve, peu-eˬ puiˉ kaꞈ chaw yaˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ k'o k'awꞈ maˇ la ve, peu-eˬ puiˉ kaꞈ chaw yaˇ k'awꞈ gu te k'o k'awꞈ maˇ la ve awˬ ceuˬ a htoꞈ ma le. Suhˆ suhˍ vaˇ tsuhˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve to nuˇ to shaˆ ngaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e chaw yaˇ yehˇ caˇ ve peu-eˬ puiˉ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ htu k'o mehˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ti leh k'awꞈ haꞈ shaˉ k'o k'awꞈ maˇ la puiˉ ve, G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chaw yaˇ awˬ pon, chi hk'a peu-eˬ chaw yaˇ awˬ pon tiˉ yoˬ. Chi hk'e awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ te leh G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ lawˬ lawˬ, anˇ lawˬ lawˬ le, awˬ hpfuhˇ cawˬ lawˬ lawˬ, awˬ bon cawˬ lawˬ lawˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon yoˬ. Hk'e te leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ g'a te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve dawˇ law kuiˬ lonˉ hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ htaꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ shehˍ hpaˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hpeuꞈ tawˆ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, a laˬ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, daꞈ ve kanˉ te ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te leh daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ, daꞈ la tuˬ te tuˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ cawˬ piˇ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laˬ meuˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le, bon chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ haꞈ shaˉ ve a hkaw-anˬ piˇ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha te hpanˍ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te hpanˍ leh awˬ leh meuˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hk'a te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve, G'uiˬsha sheh k'oˆ hk'a cuˬ G'uiˬsha teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te hpanˍ la ve, chaw yaˇ te hpanˍ ve, hk'a peu-eˬ hpanˍ peuˬ leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ te-a ve awˬ ceˬ yawˇ k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ daꞈ jaˇ ce, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ tehꞈ nyi mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 ka naˉ 31. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ leh chaw yaˇ aꞈ laˇ ve miˬguiˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ chi teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ awˬ hkuiˉ haiˬ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha aꞈ piˇ leh uˉ peunˍ tcuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha maˇ daꞈ dehꞈ te hpanˍ leh piˇ-a ve maˇ heˆ. Mvuhˇ guˇ miˬ hkehˇ te hpanˍ leh piˇ-a ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ cawˬ te hpanˍ piˇ-a ve maˇ heˆ. Suhˆ cehˬ maˇ cawˬ cawˬ te-a ve maˇ heˆ. Teꞈ chiˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ to nuˇ to shaˆ maˇ cawˬ cawˬ te piˇ-a ve maˇ heˆ. Hk'a biˇ hk'a lawꞈ chaw yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shaˍ ngaˇ teˇ ceuˬ le le, iˉ kaˆ aˬ miˍ mvuhˇ haw hk'a biˇ hk'a lawꞈ te hpanˍ leh nyi-a ve htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon, miˬguiˬ lonˉ teˇ shiˍ te leh chaw yaˇ uˉ peunˍ tuˬ haꞈ shaˉ leh piˇ-a ve, chi teˇ maˬ g'a g'awˆ tiˍ-a ve, G'uiˬsha maˇ daꞈ dehꞈ piˇ-a ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, daꞈ jaˇ ve piˇ-a ve, chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a g'awˆ tiˍ-a ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Chi teˇ tawn k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a luˬ k'ai chehˇ peuˬ. G'a luˬ k'ai chehˇ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a luˬ k'ai ve le. Luˬ k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a luˬ k'ai chehˇ ve le. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha-aˬ, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ yehˇ-oˆ tehꞈ, taˍ g'oˍ kanˇ paˆ piˇ-a ve awˬ hk'aw chaw yaˇ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le. Uˉ peunˍ leh g'aˇ lehꞈ ve k'oˆ ve le. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ uˉ peunˍ leh awˬ bon cawˬ cawˬ haꞈ shaˉ leh yehˇ-oˆ. Chaw yaˇ k'awꞈ te ve awˬ uˉ peunˍ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'aˇ lehꞈ ve le. Maˇ hkawˇ k'o, နိုင်လုံမင်းထက်ပြုခြင်း te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ leh daꞈ la tuˬ haꞈ shaˉ yehˇ maˇ leh, uˉ peunˍ leh ngaˬ awˬ pon ngaˬ paw sha tuˬ, ngaˬ ve lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve, uˉ peunˍ leh awˬ hk'e g'aˇ lehꞈ ve, chi ve pa taw naˍ baˬ teˇ miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon tcuhˉ tcuhˬ maˇ dawˇ nyi leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve yoˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi aˉ po k'o yoˬ, miˬguiˬ chi teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui co co chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'e chi maˇ heˆ. Ngaˬ hui co co chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'oˆ leh nawˬ ve tiˉ dawˇ law ve, nawˬ ve tiˉ k'oˆ leh, chi hkui hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve aˬ maˇ shiˉ pehˍ. Chi hkui miˬguiˬ go choˆ chehˇ ve aˬ, nawˉ leh gawˬ leh hpehꞈ la tuˬ maˇ te maˇ ti maˇ haꞈ shaˉ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ fiˍ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ aˬ maˇ gu maˇ haꞈ shaˉ. Chi awˬ miˬguiˬ aˉ po k'o leh g'a teh taˉ tuˬ ve pa taw teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon a yiˇ uiˍ a k'oˆ leh, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve chaw yaˇ ve maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ pa taw, miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ shiˍ ve pa taw, miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai ve. Hk'aˬ hk'e te k'o luˬ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve. Maˇ shiˍ ve hk'aw Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ maˇ shiˍ ve, Laˇ huˍ yaˇ shiˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Mvuhˇ goˇ k'o, tsuhꞈ piˉ k'awꞈ ehˉ teˇ hkeh g'a caˇ tuˬ, tsuhꞈ piˉ k'awꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ shaˍ teˇ moˍ bawˆ g'a leh caˇ k'o, aˉ hk'aw kaꞈ teˇ poˬ ceh chi ma g'a caˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi ma g'a caˇ tuˬ awˬ pon, awˬ chi hk'awꞈ, awˬ ha hk'awꞈ, uiˍ la daꞈ la ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, to nuˇ to shaˆ, suhˉ veˆ maˍ veˆ, hk'aw hk'aw teˇ shiˍ nyiˇ shiˍ lonˉ g'a luˬ k'ai htaˇ, shaˍ chi hk'e g'a caˇ ve. Shaˍ g'aꞈ ve, mvuhˇ goˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ maˇ shiˍ, shaˍ g'a caˇ tuˬ ceh dawˇ ve. Faiˇ hkiˬ ehˉ teˇ maˬ a miˬ tuˉ keu piˇ a k'o, hk'aw hk'aˬ hui chi hui awˬ chi hk'awꞈ hpaˇ haꞈ shaˉ laˬ ve, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ g'a luˬ k'ai peuˬ ve yawˇ maˇ shiˍ. Yawˇ g'a caˇ tuˬ ve tsuhꞈ piˉ k'awehꞈ chi hiˉ g'a lehꞈ tuˬ ve, faˆ pun teˇ hkeh g'a lehꞈ tuˬ ve ceh, yawˇ shiˍ ve oˇ ve, chi hk'e te tuˉ keu k'o, hk'aˬ ma ma luˬ k'ai ve yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ paˇ ve yoˬ le. I jaˇ ve faˇ hkiˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'aw hk'aˬ nyiˇ hk'aw g'a luˬ k'ai le. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ maw tuˬ heˆ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ, teˇ hk'awꞈ le le tuˉ keu chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te miˬguiˬ maˇ luˬ k'ai heˆ le. Le, maˇ shiˍ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ. Yehˇ cawˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui chaw teˇ yehˬ ve yehˇ cawˇ ve awˬ suhˆ cehˬ 10 cehˬ k'oˆ loˬ. 10 cehˬ k'oˆ loˬ. Uˉ paˍ maˍ te k'o le, tawˇ pa te k'o, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve 10 cehˬ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ htu leh awˬ hk'e htu baˬ ve awˬ 50 cehˬ. Yehˇ cawˇ ve 10 cehˬ htu baˬ ve awˬ 50 cehˬ, tuˉ baˬ ve awˬ 100 cehˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi ceh tiˉ te chehˇ ve hk'aˬ ma mehˬ k'ai tuˬ heˆ le. Nawˬ teˇ yehˬ ceh tiˉ awˬ 100 cehˬ htu baˬ k'o, chaw chi ma ma k'o hk'aˬ ma suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hk'aˬ ma g'a luˬ k'ai heˆ le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, ngaˬ miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve chi ma yoˬ. 100 cehˬ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ htu baˬ ve awˬ hinˉ awˬ meunˍ cehˬ k'awꞈ htu baˬ ve, k'awꞈ tuˉ baˬ ve, k'awꞈ tuˉ baˬ k'awꞈ htu baˬ awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a caˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a caˇ ve, hk'aw hk'aˬ 20 hk'aw htu baˬ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a caˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, hpaweh cawˇ kaꞈ g'a hpaweh ve, meuꞈ cawˇ kaꞈ g'a meuꞈ ve, chaw yaˇ ve nyi ma lawˇ hpaꞈ pa taw le, leuˉ k'o ca k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpu cawˬ shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ pa taw, hpu cawˬ shi cawˬ paˍ k'o chaw hpu hpehˇ piˇ ve hehꞈ, hk'aw chi teˇ maˬ htu baˬ, hehꞈ hk'aw chi teˇ maˬ guˇ baˬ le. Hpu shi cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve, shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma lawˇ hpaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui g'a henˇ ve awˬ lawn hto ma laˇ ve le. Peuˬ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ teˇ maˬ miˬguiˬ sha hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve piˇ-a ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, maˇ hkawˇ k'o ဥပေက္ခာပြုခြင်း တန်ဖိုးမထားခြင်း, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, shawˍ baˬ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, chi pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ pa taw, miˬguiˬ g'a luˬ k'ai chehˇ ve. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui k'o yuˬ maˇ hpehꞈ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yuˬ paˍ k'o, awˬ hinˉ awˬ meunˍ cehˬ kaꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve. Awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ na yuˬ ve pa taw kaꞈ yoˬ le. Awˬ liˇ uˉ peunˍ deˬ teh taˍ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ na yuˬ ve pa taw, miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ tawꞈ maˇ yehˇ ve, naˆ tsuhˇ tawꞈ yehˇ ve ngaˇ suh ve, naˆ tsuhˇ tawꞈ yehˇ ve to nuˇ to shaˆ suh ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ le suh peu-eˬ ve, naˆ tsuhˇ keu leh g'a caˇ ve awˬ, iˉ kaˆ hk'aw keu leh hpehˇ leh ngaˇ suh leh yuˬ g'a ve awˬ, teˇ shehˉ k'oˍ chi ma ceh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ca maˇ mawˬ leh iˉ kaˆ hk'aw suh k'ai leh luˉ k'ai ve hk'aˬ ma cawehˬ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ leh suh k'ai ve hk'aˬ ma cawehˬ. Yawˇ g'a caˇ ve teˇ poˬ ceh yoˬ. Suh k'ai ve awˬ chi hk'awꞈ lehˬ, laiˉ chi hk'awꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai peuˬ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, caꞈ yehˬ teˇ hpaˍ, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ la ve pa taw, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw tawˆ la ve mvuhˇ hk'awˇ carbon dioxide pa taw, miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai ve. Mvuhˇ hk'awˇ maˇ jaˇ ve, hui sha hpawˇ lonˉ hk'aw kaˇ hk'aw caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ la ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ le, paw sha tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hk'awˇ tawˆ maˇ jaˇ, carbon dioxide. Carbon dioxide chi maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ suhˆ cehˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui tuˉ baˬ htu baˬ ve, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ chi awˬ shaˉ chawꞈ baˬ tuˬ ve suhˆ cehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hawˇ chi maˇ jaˇ ve te te taˆ-e ve, mvuhˇ cha leh miˬguiˬ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve ozone lawn k'oˆ ve, mvuhˇ cha maˇ chiˆ tuˬ tawˍ taˍ ve awˬ htaiˍ teˇ htaiˍ oˇ ve htaꞈ maˇ daꞈ ve carbon dioxide chi ca toꞈ baˬ ve, toꞈ baˬ leh awˬ hk'aw pawˍ uiˍ a laˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ cha ve awˬ g'euˆ chi hteˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˆ a laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi chiˆ jaˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ ve, yaꞈ nyi chiˆ jaˇ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui. Taˇ chehˇ le, chi hk'awꞈ aˉ nyi hk'awꞈ hk'aˬ maˇ chiˆ le. Hawˉ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Pawˍ-e ve cawˇ, mvuhˇ nyi leh miˬguiˬ awˬ ve tawˍ taˍ ve awˬ htaiˍ teˇ htaiˍ pawˍ-e ve, htawnˍ pa taw le, awˬ hawˉ ve daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ hpehˇ taˆ-e jaˇ leh, coˇ kaˬ lo te pawˍ peuˬ leh, mvuhˇ cha chi hteˇ ngaˬ hui geh laˬ leh chiˆ jaˇ ve le, chiˆ jaˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hawˉ chiˆ jaˇ laˇ-oˬ. Hk'e te leh miˬguiˬ chi te te leh shehˇ de hpehꞈ k'ai la chehˇ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e taw taw luˬ k'ai chehˇ-oˬ le. Le, hk'aˬ hk'e taw taw luˬ k'ai chehˇ-oˬ le. A ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai suh k'ai chehˇ-oˬ le k'o k'o le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi ceˇ 2000 laˬ hehtaˍ, hehtaˍ k'oˆ le, miˬguiˬ aꞈ tehˆ k'o hehtaˍ k'oˆ ve aꞈ cuˇ leh tehˆ ve, teˇ laˆ nyiˇ laˆ, teˇ peˍ nyiˇ peˍ, teˇ maˬ nyiˇ maˬ, oˇ hk'e ve aꞈ cuˇ leh maˇ tehˆ. Hehtaˍ k'oˆ ve aꞈ tehˆ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve hehtaˍ k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ yuˬ leh tehˆ ve. Hk'e yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'e 2000 laˬ hehtaˍ luˬ k'ai-oˬ ce. Hk'e 2000 laˬ hehtaˍ chi hk'aˬ hui cawˬ le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ leh Russia mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ pawˇ ve hk'e hui cawˬ ve ce. Russia mvuhˇmiˬ leh India mvuhˇmiˬ nyiˇ mvuhˇmiˬ pawˇ ve hk'e hui yaꞈ nyi miˬguiˬ chi luˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. 2000 laˬ hehtaˍ k'oˆ chi oˇ ve hui hui cawˬ ve ce. Oˇ ve hui hui luˬ k'ai taˍ-oˬ ce nyi. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'aˬ hui hui luˬ k'ai le k'oˆ k'o, 12 laˬ hehtaˍ, 12 laˬ hehtaˍ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ miˬguiˬ chi luˬ k'ai chehˇ ve, 12 laˬ hehtaˍ luˬ k'ai chehˇ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ leh awˬ hk'e miˬguiˬ chi g'a tuꞈ hkanˍ la chehˇ ve leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, miˬguiˬ chi ve chaw 55 laˬ g'aˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ guˇ miˬ hkehˇ hawˉ chiˆ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'e, ti caˇ hk'a caˇ leh to nuˇ to caˇ hu caˇ ve maˇ g'a caˇ-oˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ce. miˬguiˬ chi ve 55 laˬ hawˇ chiˆ jaˇ leh, to nuˇ to shaˆ hu ve maˇ g'a-oˬ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve maˇ g'a ve g'a hkanˍ chehˇ ve 55 laˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ leh awˬ hk'e 2030 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, miˬguiˬ chi lehˬ hawˇ chiˆ jaˇ leh awˬ hk'e, chaw 132 laˬ g'a hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ. 123 laˬ g'aˇ chehˇ kuiˬ g'a pai tuˬ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ maˇ g'a ve hawˇ jaˇ leh, g'a hpaweh ve hk'aw gawˬ leh hk'aw suhˆ tsuhˇ cawˬ leh, oˇ kaˬ lo g'a hpawˇ toˇ k'ai tuˬ ve, g'a hpawˇ k'ai tuˬ ve le. Awˉ k'aˍ g'aꞈ leh nuˇ leh hpuiˇ sheh vaꞈ sheh leh, kaˇ g'aꞈ leh g'a hpaweh tuˬ ve 132 laˬ g'aˇ, miˬguiˬ chi hawˇ chiˆ la jaˇ leh, 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o le, 2030 hk'awꞈ gaˬ k'o, chi ma ma g'a hpawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Leh awˬ hk'e, teˇ hk'awꞈ le le chaw 800 laˬ g'aˇ, tanˇ shiˆ yaꞈ, 800 laˬ g'aˇ, อาหาร ချို့တဲ့ ve, caˉ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ biˇ maˇ lawˬ pa taw, cawˬ kuˬ cawˬ seˍ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh cawˬ seˍ tuˬ ve 800 laˬ g'aˇ cawˬ ceh, teˇ hk'awꞈ ve teˇ hk'awꞈ ve le, teˇ hk'awꞈ ve 800 laˬ g'aˇ meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ ve ce. K'awꞈ caˉ leh, teˇ hk'awꞈ le le chaw uˉ chaw 1100 laˬ g'aˇ, teˇ hk'awꞈ le le chaw 1100 laˬ g'aˇ chi အလွန်အမင်း k'oˆ ve chi leuˉ leh haˍ g'awˇ paˇ te shuˆ, အလွန်အမင်း ဆင်းရဲခြင်း, awˬ leh meuˇ teˇ hk'e haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ce. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ le le chaw 1100 laˬ g'aˇ, yaꞈ nyi a taˍ leh le, yaꞈ nyi hk'e a taˍ leh g'uˇ suhˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ 1100 laˬ g'aˇ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ yuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ htehꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve chi hk'e ve awˬ htaiˍ hk'aw lo, miˬguiˬ chi luˬ k'ai ve awˬ hk'aw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a meuꞈ g'a jehˇ g'a suh tuˬ yoˬ ce. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, teˇ hk'awꞈ le le chaw 800 laˬ g'aˇ miˬguiˬ chi luˬ k'ai hawˇ chiˆ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'a hpaw loꞈ e ve ce. Chi teˇ mvuhˇmiˬ hawˇ chiˆ jaˇ leh miˬguiˬ luˬ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, oˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpaw k'ai ve, teˇ hk'awꞈ le le 800 laˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ ce. Dawˇ a nyi maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ, maˇ jaˇ mehˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le ce, miˬguiˬ chi luˬ k'ai chehˇ ve pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai ve le. Miˬguiˬ g'a luˬ k'ai ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te luˬ k'ai chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi hawˇ chiˆ la jaˇ ve a sheh k'oˆ k'ai le. ကမ္ဘာကြီး ပူနွေးလာခြင်း, miˬguiˬ chi hawˇ chehˇ jaˇ ve le, global warming k'oˆ ve le, miˬguiˬ chi hawˇ chiˆ jaˇ ve. Peuˬ leh awˬ hk'e suhˆ tcuh hawˉ tcuh vaˇ tcuh mehˍ k'ai ve, mvuhˇ haw chaꞈ chiˆ k'ai ve le. Le, mvuhˇ haw chaꞈ chiˆ k'ai ve air pollution le, iˉ kaˆ chaꞈ chiˆ k'ai ve water pollution tehꞈ k'oˆ ve le. Peuˬ leh hk'e ngaˬ hui maˇ yehˇ leh g'awˆ baˬ ve plastic chaꞈ chiˆ ve aˬ maiˆ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ ve g'awˆ baˬ ve chi maˇ jehˇ la ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ chi hk'e ve maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ haw chiˆ leh suhˆ tcuh vaˇ tcuh mehˍ k'ai pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ mehˍ k'ai ve, caˉ daꞈ ve mehˍ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ. Miˬguiˬ haw chiˆ a laˇ k'o, suhˆ tcuh hawˉ tcuh goˇ choˆ k'ai ve, suhˆ tcuh hawˉ tcuh goˇ laˇ k'o, mvuhˇ haw kaꞈ maˇ kehˬ ve, mvuhˇ haw kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai ve, iˉ kaˆ kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai ve, peuˬ leh awˬ hk'e maˇ daꞈ ve g'awˆ baˬ tuˬ cawˬ maˇ la ve pa taw, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ mehˍ k'ai la ve. Awˬ leh meuˇ k'o k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ရာသီဥတု ဖောက်ပြန် ve, climate change tehꞈ k'oˆ ve, ရာသီဥတု ဖောက်ပြန် ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve maˇ hawˍ daꞈ ve, mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ goˇ yaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ ve, miˬ hiˆ ve miˬ paˆ ve g'uiˬ htoꞈ haˉ lonˉ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te ve vaˇ shiˍ lonˉ laˬ ve, chi hk'aw jaˇ leh vaˇ shiˍ lonˉ chu ci la ve maˇ miˬ, မူဆယ် naˇ hkaˇ nawˇ kuˉ kaˇ hpawˇ taˍ leh teˇ miˬ le ci la ve, vaˇ shiˍ lonˉ ci la ve jaˇ. Oˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ရာသီဥတု luˬ k'ai laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi a sheh k'oˆ hk'a shuˍ, htaw hpehꞈ la le. Teˇ hk'awꞈ le chaw awˬ ha laˬ awˬ ha laˬ g'a hpaw toˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a meuꞈ suh ve. Hk'e k'o, chi hk'e g'a hpehꞈ ve a shu pa taw le k'awꞈ g'a chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e chaw yaˇ hpehꞈ ve law. Chaw yaˇ ve nyi ma lawˉ hpaꞈ chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw Kaˇlaˇ hpu hkawˇ teˇ hkawˇ tawˆ la ve le. The debt of the land k'oˆ le, miˬguiˬ chi suh k'ai chehˇ-oˬ le. Miˬguiˬ chi shaiˇ de hpehꞈ k'ai chehˇ leh, goˇ choˆ leh shaiˇ de hpehꞈ k'ai leh, miˬguiˬ chi luˬ k'ai chehˇ-oˬ lawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh, miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ, te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ, haꞈ shaˉ uˉ peunˍ daꞈ la tuˬ te puiˉ tuˬ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ, miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 25 ka neˉ 23, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi mawˬ la ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaꞈ ma piˇ laˇ le. Hk'a te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi htaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ maˇ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ-oˆ, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ aꞈ taˉ laˇ ve chi, yaꞈ nyi te hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le. Te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. A sheh k'oˆ le, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 ka neˉ 13, daꞈ jaˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Uˉ peunˍ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, awˬ hpfuhˇ g'a shiˍ ve, iˉ kaˆ ve awˬ hpfuhˇ, mvuhˇ haw ve awˬ hpfuhˇ, aˬ miˍ ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, mvuhˇ cha g'uiˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ gawˬ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le, mvuhˇ haw k'oˆ chi awˬ shaˉ teˇ peuˬ maˇ g'a g'awˬ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ le. G'uiˬsha hpanˍ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, suhˉ veˆ maˍ veˆ, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve, awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a shiˍ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ lawˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ g'a teh puiˉ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ yoˬ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ teh puiˉ htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ la ve, awˬ bon cawˬ tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, haꞈ shaˉ uˉ peunˍ puiˉ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpanˍ ceˬ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a teh ve k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve miˬguiˬ chi awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a pehˬ ve yehˇ ve yoˬ k'oˆ le. Awˬ shiˉ awˬ ka chi htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ g'aˇ lehꞈ leh awˬ chi ma ma maˇ g'a yehˇ. Hk'a shuˍ ehˍ g'a yehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Hk'e chi teˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ yehˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o le. Teˇ g'aˇ le hk'a shuˍ ehˍ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw hk'a shuˍ ehˍ g'a yehˇ caˇ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve miˬguiˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. G'a caˇ g'a dawˬ la k'o, ngaˬ piˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a caˇ g'a dawˬ miˬ hkuiˇ daꞈ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'a caˇ chehˇ aw le. Yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ chehˇ aw. G'a caˇ g'a dawˬ teˇ nyi pun teˇ nyi g'a caˇ chehˇ aw. Chi pa taw g'a caˇ g'a dawˬ leh yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha-oˬ, praise the Lord, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hpanˍ taˍ ciˍ taˍ laˇ ve awˬ bon, miˬguiˬ ve awˬ bon awˬ pa taw awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ ve, chi pa taw teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu g'uiˬ jawˬ leh bon chiˇ caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te chehˇ ve, a laˇ. Chi bon htaꞈ maˇ g'a dawˇ, maˇ g'a leuˇ tuˬ, bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ, haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh kanˉ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw htaꞈ jeˬ aꞈ cuˇ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chaw lehˬ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, jeꞈ miˬguiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw suh teˇ pawˆ le g'aw ve yoˬ. Nawˬ lehˬ jeꞈ lo laˬ ve pa taw jeꞈ lo g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Co ha lehˬ G'uiˬsha lo la G'uiˬsha g'a k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ leh jeꞈ miˬguiˬ chi hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a k'oˆ gaˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a htaˇ, miˬguiˬ chi ngaˬ maˇ caˉ daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ jeꞈ te leh hpanˍ ve, jeꞈ te leh hpanˍ ve ngaˬ chi, jeꞈ leh miˬguiˬ leh ngaˬ awˬ to chi hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬ law sha law awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ pon biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to kaꞈ jeꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve chi lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ ma teˇ maˬ, miˬguiˬ htaꞈ awˬ ceˬ g'a te piˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw dawˇ miˬguiˬ ve awˬ ceˬ te lehˬ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ keunˍ k'oˆ le. Awˬ ceˬ te ve oˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve awˬ ceˬ taˇ pyawˬ te ve, miˬguiˬ shiˉ leh tuˬ awˬ hk'aˇ suh, miˬguiˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'a suh chehˇ ve awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e awˬ ceˬ te ve le. G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ shaˉ tuˬ le. Miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ tuˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh haꞈ shaˉ tuˬ, tawˇ pa haˉ g'a te k'o teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ awˬ ceˬ te k'oˆ ve htaꞈ nawˬ na g'a tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ ve chi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a cawˇ cawˇ uiˍ la peuˬ ve a shaꞈ gaˬ peuˬ ve suhˆ cehˬ 53 cehˬ loˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hkui mvuhˇ haw lo g'awˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw g'awˬ chehˇ chi hk'a biˇ hk'a lawꞈ daꞈ ve mvuhˇ haw g'a tuˬ, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ pon suhˆ cehˬ 53 cehˬ g'a loˍ ve. Teˇ co-e awˬ hk'aw lo le, nawˬ teˇ co-e ma awˬ pon suhˆ cehˬ uiˍ ve 53 cehˬ loˍ ve yoˬ. 53 cehˬ chi aˬ htoꞈ te le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw hk'a peu-eˬ yawˇ chawꞈ keu leh awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve mvuhˇ haw k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve, k'awꞈ hpehˇ tawˆ ve mvuhˇ haw oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a g'awˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o le. Maˇ daꞈ ve carbon dioxide yawˇ g'awˬ keu ve, daꞈ ve oxygen yuˬ tawˆ leh chi hkui ngaˬ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui chi hkui a shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Suhˆ cehˬ, suhˆ cehˬ chi hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ suhˆ cehˬ cuˇ leh te tawˆ la ve, iˉ kaˆ cawˬ la tuˬ kaꞈ suhˆ cehˬ cuˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ te tawˆ la g'a ve le. Gawˬ ve haw ve chiˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi suhˆ cehˬ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ miˬguiˬ haꞈ leh miˬguiˬ haꞈ daꞈ la tuˬ awˬ bon te piˇ gaˇ. Miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ gaˇ k'oˆ k'o, nawˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo suhˆ cehˬ 53 cehˬ g'a ti ve mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ nawˬ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ nawˬ hk'a dehꞈ na g'a ve. Nawˬ teˇ g'aˇ awˬ pon 53 cehˬ loˍ ve, nawˬ yehˬ teˇ yehˬ hk'aw 10 g'aˇ cawˬ k'o 530 cehˬ loˍ ve, ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ cehˬ ti-oˬ le. Ngaˬ hui chi kuiˬ shaˉ hk'a dehꞈ g'a g'awˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, daꞈ ve mvuhˇ haw g'a tuˬ nawˬ awˬ pon hk'aˬ nyiˇ cehˬ ti-oˬ le. Teˇ cehˬ kaꞈ maˇ g'a ti sheˍ kaꞈ, awˇ ngaˇ ha cehˬ htu baˬ-oˬ. Ngaˬ awˬ pon daꞈ la tuˬ teˇ cehˬ ngaˬ maˇ g'a ti hkawˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyiˇ ha cehˬ ngaˬ g'a htu baˬ sheˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw maˇ shiˍ ve pa taw, a sheh teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le, maˇ shiˍ ve pa taw nyi ma lawˉ hpaꞈ g'a htu baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ teˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon suhˆ cehˬ 53 cehˬ loˍ ve, nawˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ti mi heh cawˬ k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ a suˉ yaꞈ piˇ laˇ ve maˍhkeˍriˆ cehˬ, htawˇ cehˬ, suhˆ cehˬ laiˉ ceuˬ cawˬ. Shu te hawˇ a ve, a hk'e le piˇ laˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ piˇ laˇ k'o hawˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ca vuiˬ leh, nawˬ heh uˉ heh mehˍ, nawˬ ti mi yaˇ ti mi mehˍ, hk'a dehꞈ ca ti baˬ piˇ-a. Nawˬ awˬ pon kaꞈ uiˍ la k'o yuˬ yehˇ hpehꞈ ve, suhˆ yuˬ yehˇ hpehꞈ ve, k'awꞈ htu a k'o awˬ hawˉ k'awꞈ tawˆ la ve, chi pa taw nawˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ ve hk'e le miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ ceˬ te leh daꞈ la tuˬ te piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ le, miˬguiˬ htaꞈ awˬ ceˬ te ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ haꞈ shaˉ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ caˍ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Suh k'ai chehˇ ve co ha htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh teꞈ ve co ha g'a tuˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ-oˆ. Uiˍ jaˇ ve tcuh peu ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ lehˬ, mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ ceˬ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ ceˬ te ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ pon ceh awˬ ceˬ te ve kanˉ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon awˬ ceˬ g'a te tuˬ le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ awˬ pon le awˬ ceˬ g'a te ve k'oˆ ve, a sheh ngaˬ hui awˬ na k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, awˬ ceˬ te ve kanˉ chi lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. co ha g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi hk'e niˆ goˇ cho leh awˬ g'aˇ piˇ taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ a shaꞈ teꞈ leh g'a chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi lehˬ, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve miˬguiˬ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'o le. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve hk'e le, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve hk'e le, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ, miˬguiˬ chaw htaꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ te tawˆ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ awˬ eˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, မိခင်ကြီး, အမိမြေ, အမိကမ္ဘာ le, အမိနိုင်ငံ k'oˆ ve chi laˬ ve le. Awˬ e hk'a shuˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ teˇ peˆ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ tawˆ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te tawˆ laˇ ve, loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ g'a ve, awˬ e hk'a shuˍ ve miˬguiˬ lonˉ teˇ shiˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo loˍ kuiˬ cuˉ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ chehˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ bon g'a te piˇ hk'awꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ miˬguiˬ chi htaꞈ loˍ kuiˬ cuˉ kuiˬ maˇ cawˬ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon g'a te piˇ hk'awꞈ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ hpehꞈ ve miˬguiˬ chi lehˬ, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve leh ngaˬ hui awˬ pon sha jaˇ ve yaꞈ k'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ leh meuˇ dawˇ nyi leh, awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a te piˇ cawˇ ve miˬguiˬ awˬ bon shehˍ hpaˇ ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ haꞈ shaˉ ve aˬ htuˇ shiˉ nyi htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le te leh, ceˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw, miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ te g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haꞈ shaˉ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, cuˇ yiˍ piˇ leh mehˆ shiˍ g'a hpaw piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ tuˬ ve k'oˆ chi aˬ miˍ hpawehˇ ve le. Aˬ miˍ hpawehˇ ve, dawˇ hk'aˇ pa piˇ ve, mehˆ shiˍ hpaw piˇ ve, haꞈ shaˉ ve kanˉ, chi hk'e te k'o luˬ k'ai ve kanˉ, chi hk'e te k'o daꞈ la ve kanˉ, cuˇ yiˍ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ leh mehˆ shiˍ hpaw piˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te piˇ ve le. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi daꞈ la tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve le. Hk'e te leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, miˬguiˬ chi htaꞈ daꞈ la tuˬ te ve kanˉ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve aˬ htuˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha paˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai taˍ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve leh sha jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, miˬguiˬ chi luˬ k'ai suh k'ai chehˇ ve daꞈ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ hk'e le, a shawˉ chehˇ kuiˬ lo miˬguiˬ daꞈ la tuˬ teˇ geh cuˇ caˇ leh awˬ ceˬ te-a veuˬ. Cuˇ caˇ leh teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ co co naˆ piˇ-oˆ mehˍ. Awˬ bon jaˇ.